be calm man o. Man wey no get money go suffer. Na person wey get cab dey do cab man. Oga, comot for road, make dem no put am for your body woto woto. Yeah, I'm fine. What happened? As I see you, I just see who is this fine girl wey enter our estate. I never see this place before in this estate. Thank you. No, do you live around? Yeah, I live around here, but not this estate. Not this estate. Ah, as I see you like this, I know say maybe you look for bike, okada, and okada no dey pass our estate. And if na cab man, if na cab, I be cab man o. I fit carry you anywhere we dey go. Thank you. I've already ordered cab, so it's coming already. Which other cab? Order me, please order me. No, now. Ah, don't worry, I'm okay. Thank you. I like you. I like you well well. I like you. I like you as a yellow. What happened now? Ah. I just like you. Just like you. Thank you. Ah. Just, I like you. Just be my madam. I will take care of you. I promise you. Please, please, baby. Don't touch me. What's the meaning of all this now? Ah, you are embarrassing me, please. Don't touch me. Are you okay? Bros, IB. Ah, my neighbor. My neighbor, neighbor. Bros, you no sabi me na. I sabi you. Eh. Okay, I no be, ah, my guy. IB na. Bros, you no sabi me na lie. I just dey use them. Bros, abeg, I wan see you for 1 minute, abeg. What? I wan see you for 1 minute, abeg. Sorry, baby, I dey come. Alright. This girl, na your babe. Eh? Na your babe. This babe? Yes. I know, na look alike. Na look alike well well. I swear. I like her. Na my sister. Listen. Oh, too fine. You too fine, too fine. Ah, I like her so much, you. You like her? I go buy her car. Being the first time you see her, you like her. Ah, I see. You are a bad guy. You go feed me today, oh. Which one? You go feed me today. Cinderella. I like your kango. You go well well. Seriously. Obi na-ekpo gị. Hello? Hi. How are you? I'm fine. You fine well well. Ah, you are too fine. You get bum bum, you get front, you get back. But you know what happen? I don follow your brother talk. I like you. Too fine. Don't craze. Come here. Yeah, yeah. Yeah, the young man. This thing no dey connect. Just dey roll, dey roll, dey roll, dey roll. Cha! Excuse me. Move nearer. Wetin happen, boss? Wetin happen? Wetin you dey look for? You look like armed robber. Wetin happen? Bros, I dey look for person for here. The person order, they order me, so I wan come pick the person. You wan come do wetin? I wan come pick the person. Person order me. When yellow bus turn to app wey dey carry people up and down. Wetin happen? Wetin happen where? Who are you now? Let me check your plate number sef. Abi na this man order me ni? Na you now, BD3. Na you order me? Na me order you. Please cancel your ride. I'm not going there. I'm not going. Cancel your ride. You no dey go wetin? But no, no, where I be waiting for here since. You no see every sun for up. Oga, enter if you wan go, enter. Abeg, come, no dey rush me. Na my money I wan pay. Your car get AC? E get AC. Why you come wind down, come here? I dey manage the fuel. Fuel subsidy? Fuel scarce. First go on and make it on. Ah, okay, if you dey go, I go on the AC. Stop it. Bros, you have started. My brother. If I know say, bros, make I talk. If I know say na you order me, I no go come. The time wey you dey come down, I be dey look your face too. I be dey scared of you. Bros, you wan go or you no go? I go enter your car based on one condition. Wetin be the condition? Wetin be the condition again? What I heard versus what I got. If your car no work well, or your app dey do magomago for me, you go get problem. Bro, say, see, abeg, to serve Nigeria is not by force. If you know say no go, just tell me say no go. No, to serve Nigeria is by strength. Ah, please, please, you are stressing me. You are stressing me, man. You are stressing me. Enter your car, move there. Don't tell me that. Let me go tell you enter the car. Don't tell me that. It's my car. Open door for your customer. Ah, no problem. No problem. Chris man. No problem. Enter. Enter. Come enter now. On the AC. If they go, I go on the AC. Chris man. Stupid man. You wan kill me? Come on, keep short. I no dey go sef. No go. Cancel your ride. I no wan carry you again. Sorry, the sun too much. No sorry, no sorry. The AC still dey work. Chris man. Na why you go? Ha! How much you go na one place sef? How much you go na one place sef? Come on, keep quiet. For which car? For which car? That's what say you no get AC. I tell you say I no get AC. Come on now. Come on, come. Dey drive yourself. Go see me finish. Oya, sorry, Chris man. Stupid man. Enter na, my time dey go. Useless man. Where you see the app sef? I no trust you. Rapist. You wan kill your car? This man, this man. I no know where you dey carry me dey go. You dey carry me dey go where I no know. You dey carry me dey go where I no know. If your money no reach am. Wetin happen? I send you. Now come down. Come down. Don't your destination. You don carry me where I dey go? You don reach your destination. Number 27. I do this. God bless you. I know you are a very calm person and reliable. How much is my money? No fit pass 300. No fit pass wetin? 300 abi 400. Take a look. That's 3,000 naira. Chime! Wayo, wayo. Where my money I dey go? 3,000 naira. Oga, where my money I dey go? You carry me go mortuary. Osikini. Oga, see where my money I dey go. 3,000 from Maryland to Oshodi. Wetin happen? You don craze. Craze dey dey your head. Make I pay 3,000 naira. How much be my life? Shey na me be computer? How much be my life? Na me be computer? Computer wetin? Na me be computer? Your car get computer? This car wey yellow, wey you see happen. No be police for you? I go call police for you. You are intruding someone else's property. Dem dey do happen. How this one take get happen? Okay, you no get money, but say. Shishi. But say you no get money. Shishi. You go koni sewaju. You go koni sewaju. What you come? Talk am make I hear am in English. You go koni sewaju. Come, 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 come. Talk am make I hear for English. You go meet your own for front. What's the meaning of that one? You go koni sewaju. My friend, get out. You go koni sewaju. You don craze. I go kill you. Ah, where they go? Hey! Where they go? I dey pull your leg. Where they go? Hey! Where they go? Ara àdúgbò. I just dey pull your leg. Ara àdúgbò. So, wan go true true. I wan kill person. God forgive me. Open heaven. Someone is about to die now now. I'm about to kill someone. Oh Lord, have mercy on me. Jehovah, I go kill you. Ah! Ah! Hey! Chai! This cab man don go. Chai, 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 chai. My phone, my phone, my phone, my phone, God, why today? Why today, na? Hello? Hello? Hello, bro, wetin happen? You help me see my phone? Which phone be that? My phone, you dey craze. No be you carry me last where I dey come, where I dey come? Bro, say take time. Bro, say take time. You carry me, no pay my money. You still dey call me say where your phone? Shall I see your phone? Bro, say take time. My brother, you no see my phone. Ojo Aturari o. See, bro, say if you call me, if you call this number again, if you call this number again, e no go better for you. Ah! E no go better for your generation. E no go better for your pikin. You mean me? Bro, say you make me lose 3,000. No problem. Vanity upon vanity. Chai! I no pay for car, I lose phone. See my life. Ah, iPhone wetin be this? Bless na iPhone 11. Abi iPhone what? Ah, I'm a blessed child. I'm a blessed child. Who call am? Na him dey call, na him dey call so. Make I put am for silent. Ah, make I reach Odi Royal, make I go sell am for there. They go wipe everything comot. I go see correct like. For the past 3, 4 days now, I no see better person carry. Eh? Wetin I fit do? Wetin dey worry me? What's going on? Ah! Ah! Make I do something o. Make I carry my, what's it called? My back seat for up small. Make I put something under. So that anybody wey sit down for back, so that all their phones, their money go dey fall inside my car. Ah! Aha! I be cab man o. Man wey no get money go suffer. Na person wey get cab dey do cab man. Oga, comot for road, make dem no put am for your body woto woto. Sisi, where you dey go? Na there I dey go. Okpeke, where you dey go? Na there I dey go. Brother, comot for road. I no go your way. If no be woman, I no dey go. I be cab man. I be cab man. Dey go. I be cab man. I be cab man. Ah, yeah, I can see rider. I can see rider now. What's this place? Wait on. So are you the one that order for car? I was actually wondering. Is it the car I ordered for? Hey, where you talk say dey go? Before I know wetin I go talk. I'm going to Ikeja. Ah, na you now. Na me you order for. Come on, come on, come on, come on. I hope I am safe, sha. Oga, wetin happen? You dey fear? Ah, as you dey look my car ni. I was actually expecting a better car, like Toyota Corolla. Okay, na Camry be this, Toyota. I can't see the logo. See, Toyota. Oh, wait, wait, let me, oh, okay. Ah, come on, why did you now give me this kind of, you know? No. Do you have AC? Ah, ah, air condition dey. With all this worn out side mirrors. Oh, leave that one. Make I carry you where you dey go. Enter. Okay. Why is this your seat now like? Hey, that's everything just high. Hey, na so e be. Eh, na so e be. Na so, ah, that's official. That's official seat. Make I start the trip. Please, I need to get there on time. Okay, after the trip. Please don't forget to on the AC. Yeah, when we waka small, we shall go on the AC. So, Aha! I be cab man o. Hello? Hello, sir. Na the cab man be this. Oga, comot for You're road. Waiting. Make dem no put am for your body woto woto. Sisi, where you dey? Your 6,000 naira. Na there I dey go. I no sell 6,000 o. I no sell 6,000 naira o. Which phone? Which phone? Samsung. I no sell any Samsung. I no sell any phone. Oga, I no sell any phone. They tell me say e dey inside my car. What the best dey inside my car? Oh, no, please, man, no call this number again o. Ta. Oh, my change. Uncle, down now. No worry, I give you. Hello? Cabman, where are you now? I've been waiting for you. You know there is rain. Where exactly are you? Oh, okay, okay. I'm waiting. All right. It took you so long. What is the problem now? Don't come down. I will start seeing you to come down. Are you mad? Oje, wetin happen? Why everywhere come dry like this for my kaba? Ah, na wow, everything dry o. Ah, everything dry. E no dry. Nothing dry. Bro say everything no dry. Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? You no fit know me. Wetin happen? I'm the cabman for this community. Eh, and then wetin happen? There's one thing wey vex me now. E get one woman, one yellow woman, wey I dey always carry like this. E get one money wey go collect, na 3 million naira. E come come make I wan carry am go house. Say, oh, bobo, tomorrow we dey carry this money go bank o. As I hear am, eh. Wait, you dey craze? Who tell you say e be thief for here? We resemble thief. You dey mad? Wa, you know am? I no know am o, Baba. I no even know am. You sabi am? Wa, come get my do. Dem tell you say you be thief. No, no. Ah, who tell you say you be thief for here? Leave am, leave am, hey, leave am, leave am, leave am. Leave am, let him finish talk. Oya, finish your talk. Ah, yeah. So, that money na for me collect am. Make I take 2 million, make I give 1 million. Make I dey okay. Ah, wait, wait. You no be thief for here. But you sure say the thing wey you dey talk na true? Ah. You sure? Na me, the man that comes, make I come carry am. When dem carry the money, dem go. Dem wan carry am go bank tomorrow morning. Na me go still carry am. Ah, omo, we go done. Wa, we no get gun for here o. Ah, which one I wan go use to collect money? But we get cutlass. Go carry the cutlass. E dey well well. Okay, no problem. Thank you, boss. My guy, I hope say this guy no be ojo. Wait, leave am. If e be ojo, shey he no go collect. Eh, no worry. Then na go tie, go carry two of us. Tight me, tight me now. Dey carry money, dey go. Which day? Eh? Na tomorrow morning, tomorrow morning. Tomorrow morning. You sure? Tomorrow morning, yes, I'm sure. Na me go drive. Okay, collect your number. Collect your number. Flash me. So I go call you by tomorrow by 6 a.m. I go call you when dey go. Oya na. Come. 00. Search your pocket for me. 28. 28. 20. 20. 55. 55. 221. Wait. Backward, backward, backward. Ah, Jale, àmọ́ àgbàlagbà. Ah, àmọ́, Jale, àmọ́ àgbàlagbà. Ah, ọmọ ọba iṣẹ́ ilé yóò ṣe ṣe. Ah, ilé afúnni ló jẹ máa wo bẹ̀. Àmọ́ àgbàlagbà, iye pọ̀, kò ní rẹ̀. Ah, ọ̀gbẹ́ni, no fit do this work o. Ah, màmá àgbàlagbà, Friday, màmá àgbàlagbà, iye pọ̀. Friday, màmá àgbàlagbà. Kò sí wèrè, kò sí wèrè. Ah, no worry, mama, I go tell you the thing wey happen. No worry. Friday, màmá àgbàlagbà. Màmá àgbàlagbà. Friday. Ọ̀gbẹ́ni, dey go jọ. Dey go. Mommy, mommy, you sabi them? Mommy, you sabi them? I know who. Those are hoodlums. They are thieves. They dey trolley you. They dey trolley you. Ah, God. Where dem dey? Where dem dey? Na here dem dey. Say na here dem dey. Na here dem dey. Na here dem dey. No problem. I don see say I don plan am with that woman. Una see person, I no fit collect money. Una see money life like this. Money, money. Una tell am say una no dey do trolley. Trolley, trolley, make mama dey go. Trust am. Abeg, make I give my 1 million, make I dey go. You collect money from me. Madam, I go look for face. I go look your face. Oga, shut up, jare, you dey craze. Unless I go show you yourself. I go keep both of us. I go die for here. Who dey follow talk? So who dey follow talk? Na you dey follow talk. You dey mad? Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen? Idiot. This guy wan die o. Okay. This guy no know say that, you no know that woman? I know her na, Ashama. Ah. She that one. Eh na. Okay. Ah. Yes, I'll see you weekend. Hey, welcome, ma. Thank you, my brother. Can we go, ma? Yes. Yeah, e no go better for you. Are you crazy? What do you think you are doing? What do you think you are doing? You are crazy. You are mad. Are you crazy? So you don't have respect again. You did not touch who? You were touching me. What about this place that you touch? What about here that you touch? Do you think I was? You think I was just looking? I pretend like I was sleeping. I was not sleeping. Which clothes? Wetin dey sup for my area? Wetin dey sup for my area? Mama, wetin dey sup? This guy is trying to rape me. You just imagine. Kai! Wetin he do? I was in his cab and he was just touching me there and I was like, ah, what's going on? You die, abi you no die? Ogun kill you. You wey die go. Why did he faint? No worry. Bro, leave am alone. Abeg, leave am. You know me, abi you no know me? Abeg, no kill am. You know me, abi you no know me? You don crazy. Where my phone? Leave am, abeg. Where my phone? You don rob me. Where my phone? Man wey no work, e no go fit to chop. Na man wey dey work, na him dey chop money. Me, I gbadu my job. Me, I gbadu my life. Because na my work o, na him dey give me joy. Hey, na my work o, na my work o, na my work.